Lu mau kemana, Nyet? Makan kue lubis. Nyen, lu pernah ke puncak? Puncak Bogor? Iye, udah lama kagak ke sono. Emang kenapa? Katanya sekarang di sono banyak orang Batak. Gimana ceritanya? Lu bayangin aja, jalan ke puncak banyak naenggolan, banyak manurung, jarang jalan yang sitorus. Kalau udah sampai di puncak, udaranya siregar. Tapi hati-hati, banyak tobing-tobing ame pohan-pohan. Kalau bangun rumah di puncak, tanahnya kudu tauruk dulu biar rata. Kalau kagak, ntar jadinya sembiring. Di pinggir jalan banyak tukang panjaitan. Kemarin Nyak ame Babe belanja di pasar ibu. Mau buka plastik kerupuk, pinjem ginting sama yang jual. Katanya ginting lagi si tompul. Dulu kalau ke puncak, duit na 70 aja cukup. Sekarang kudu pangaribuan. Lu mau kemana, Nyet? Makan kue lubis.